Prvo da kažem da potpuno se slažem sa gospodinom koji kaže da poezija treba da bude lijepa. Ali s obzirom na mjesto i vrijeme u kojem sad živimo, sve teže i teže iznosimo tu ljepotu iz sebe. I ova pjesma u nekoj prvobitnoj fazi, nju sam htio da nazovem Život u Bosni. Ali ovako gledajući okolne i zemlje i regiju i to, nazvao sam je Život na Balkanu. Jer nema neke velike razlike među nama svima. Mario Ramić, ja tebe znam koji poviđu radova, oduševljenjem čitaš. Ne. A znam i kod Nikola Ivanovića sam često i kod... Ovdje nema psovke, odmah da kažem. Ali hvala ti. Život na Balkanu. Nije to groznica. To je samo orošeno čelo, temperatura u grudima, izmrglica u očima, slabost u rukama i nogama, plač bez suza, smijeh bez osmijeha. Nije to bolest. To je samo noć, jedna za drugom, bez snova, jadikovka i molitva za konačni kraj i početak svega, vrisak i patnja obložena mokrim znojnim plahtama. Nije to mučnina. To je samo jutro puno smrada, pljuvačkih i slinavih maramica, uneređenih klozeta sa flašom vode kraj WC šolje i u čvor uvezanog kondoma u kanti za đubre. Nije to mamurluk. To je samo svakodnevna glavobolja, zubobolja, uhobolja, totalna amnezija i stid od prethodnih životarenja, ispijene flaše, razbijene čaše i ožiljak na rukama. Nije to bjekstvo, to su samo koraci koji vodete na tvoje početke, to je sklanjanje utrobu zemlje, totalnu hladovinu sa mirisom gerbera iznad glave. Nije to strah, to je rov iskopan sa rađenjem, ukrašen žicom, barikadama i balvanima. To je blato i baruština, šaka prašine koja grebe grlo, hladni, naoštreni metal ispod vrata i željezni ukus krvi na jeziku. Nije ovo misao, ovo je samo besmislena tlapnja, testament i ostavština smrtnoga. Ovo je najveći poraz nekoga ko ovome svijetu ne pripada. Jedna za kraj, ovako malo opuštenija, zove se CV i ona je ujedno i razlog zašto još uvijek nema posla. CV. Ja, ovako debelo, bradat, raščupan i simpatično ružan, odvratnog zadaha i trmeljivih pogleda, neispavan i mamuran, polušetnik, melankoličan, usporen i naivan, zaljubljen u tebe i pun drugih u sebi. Sam po sebi sam pjesma, sam po sebi sam poezija. Hvala.